Fàilte oirbh gu video eile às an t-sreath seo a tha sinn a' dèanamh aig Comann Eachdraidh Sgìre a' Bhac. Is mise Coinneach MacÌomhair, a' togail na dearbh, agus tha mi dìochuimhneach a bhith ag ràdh seo, agus tha còir agam a bhith a' toirt taing dha Dòmhnall Dòmhnallach, Don, MacGill-Eain Chaluim Iain. Agus chan eil sinn a' toirt taing dha tric gu leòr, tha mise airson sin a dhèanamh aig toiseach seo a-nochd. Ach a-nochd, tha sinn a' toirt sùil eile air pàirt de dh'eachdraidh na sgìre againn. Togalach mòr ann am meadhan na sgìre, an dàrna togalach mòr a th' ann an-diugh, am manse. Nise, 's e, bha sa mhanse àite annasach, so cha bhiodh mòran dhaoine a' dol a-steach ann, cha bhiodh mòran dhaoine, 's dòcha, a' faighinn a-steach ann, bha beagan de dh'amharas againn mu dheidhinn a' mhanse. Am ministear a bha a' fuireach an sin. Nuair a bha mise òg, mar a bha mi ag ràdh, tha mi a' smaoineachadh, bho chionn dà video air ais, tha fìor, fìor chuimhne agam air càraichean sìos Leithead Chùil. Agus iad ag ràdh rium gur e sin an tiodhlaiceadh aig an t-Urramach Alasdair MacLeòid. Chan eil fhios agam an e bliadhna no dhà às dèidh sin ann, bha mi dìreach air a dhol dhan sgoil, agus thuirt iad rinn, tha ministear ùr a' tighinn dhan sgoil. Agus thàinig esan a-steach, 's ò bhobh, feagal ar beatha againn rithe. Ach bha an duine ceart gu leòr, bha iad a' cur feagal romhainn. Sin an t-Urramach Murchadh MacAmhlaigh. Bha cliù chosnadh dha fhèin roimhe sin, ach gu dearbh choisinn sin anns an sgìre againne nuair a bha e na mhinistear ann. Murchadh a' Bhrasaich à Tolastadh. Chan ann à Tolastadh. Murchadh a' Bhrasaich à Càrlabhagh. Agus còmhla riumsa an seo, fear a tha a' dol a dh'innse dhuinn beagan mu dheidhinn na bliadhnaichean a bh' aige fhèin anns a' mhanse. 'S e sin a mhac, Dòmhnall Iain. Dòmhnall Iain MacAmhlaigh, a thàinig na bhalach òg a dh'oighreachd a' mhanse a' Bhac. Agus sinn a' dol a bhruidhinn mu dheidhinn rudan eile cuideachd. Ach, a Dhòmhnaill Iain, dè a' chiad chuimhne a th' agad air a bhith a' tighinn a mhanse a' Bhac? Tha, a' chiad cuimhne a th' agamsa 's e manse a' Bhac, rud nach do chùm mise ùr sam bith air, ach bha a h-uile duine eile timcheall orm gu dùil air, gun robh bùrn-teas bath ann. Agus fhuair mi a-mach gu math clever gur e rud iongantach a bha sin anns a' bhaile, cha robh bath no bùrn-teth, mar a dèanadh tu corraichean, no bùrn idir anns a' chuid as motha dhen dachaigh an uair sin. Agus tha cuimhne agam a bhith a' dol tric còmhla ri Nìlean Iobsain, 's balach Iobsain, bhiodh sinn a' dol sìos a dh'iarraidh bùrn dhan tobar 's tighinn air ais le dà pheilean an cearcall, dòrtadh an dàrna leth mus ruigeadh sinn dhachaigh. Bha an uair sin cha robh feansaichean no càil sìos side Leithead a' Bhac an sin sìos gu mullach seachad far an robh taigh Sheàna an sin. Bha tobar shìos an sin, 's an sin a bhiodh sinn a' dol sìos Lot a' Choileir agus Lot Dhòmhnaill Stan a dh'iarraidh bùrn, agus 's ann gu math tric feasgar Disathairne a bhiodh ann. Son dh'fheumadh bùrn a bhith aca son deireadh an t-seachdain, chan fhaodadh tu a dhol a dh'iarraidh bùrn deireadh an t-seachdain ann. Agus 's e rud iongantach a bha sin dhòmhsa, 's tha cuimhne agam air sin all right. Uill, son, bha thusa air a thighinn à Glaschu. Bha. À Baile Ghobhainn. À Baile Ghobhainn, sure. Uill, Baile Ghobhainn, cò ris a bha sin coltach, dè chuimhne a th' agad air? Ò, tha tòrr cuimhne agamsa air rudan an sin, all right. Bha sinn ann an dà mhanse ann an Glaschu, bha a' chiad mhanse air Copeland Place, faisg air Ibrox. Ò, bha, agus, uill, bha mi 9 nuair a thàinig mi gun a' Bhac, ach bhiodh sinn a' dol gu Ibrox a h-uile Disathairne, mar bu trice, agus gheibheadh tu a-steach anns na làithean sin, nan canadh tu aig an turnstile, aig Moyes Gate an sin, cha robh càil agad ach cantainn, "Hey, Mister Geezerlift." Sure. Agus thogadh iad seachad an turnstile agus gheibheadh tu a-steach an-asgaidh. Sure. Agus tha cuimhne agam tòrr gheamannan, bha Boys Enclosure ann an uair sin, 's ann an sin a bhiodh sinn a' dol, ach chan fhaigheadh tu a-steach gu geamannan mòr mar Rangers, Celtic no càil mar sin, ach dìreach geamannan nach robh cho cudromach, gheibheadh tu a-steach annta mar sin. 'S tha cuimhne agam air sin gu math tric. Ach ge-tà, 's e ministear a bh' ann nad athair. 'S e. 'S robh e ceadachadh seo dhut aig an aois? Cha robh càil a dh'fhios aige gun robh e a' dol. 'S iongantas gun robh càil a dh'fhios aige, cha robh mise a' cantainn càil, ach bha sgoil agam air taobh eile an rathaid, fo sgoil gun robh mi a' dol, Ibrox Primary an uair sin, bha e air taobh eile an rathaid fo Rangers Stadium. Agus nuair a shift sinn fo Copeland Place suas gu Dalkeith Avenue, cò bha a' fuireach air taobh eile an rathaid bhuainn ach Scot Symon, manager Rangers. Agus bha mi pally-pally ris a' bhalach aige, bhithinn fhìn 's e fhèin, bhiodh sinn a' cluich còmhla gu math tric. Agus bhiodh e gam thoirt dhan sgoil uaireannan anns a' mhadainn. Nam bithinn a' falbh dhan an sgoil, 's ann a' coiseachd dhan an sgoil a bhiodh a h-uile duine an uair sin. Nach fhaiceadh e air an rathad mi far an gabhadh an lift sìos gu sgoil, dìreach air taobh an rathad, Edmiston Drive, fon an stadium. Scot Symon, Scot Symon. Rangers, mac Scot Symon. Aha. 'S an uair sin thàinig thu chun a' Bhac. Thàinig mi chun a' Bhac an uair sin. Happy disappointment. Sure. Happy disappointment. Nam b' e sin a bha thu a' faicinn aig an àm. Ò, chan ann, chan ann. Dè chuimhne a th' agad, bha thu a' cluinntinn gun robh thu a' tighinn ann, 's d' athair a' tighinn ann an uair sin? Uill, cha do chuir e mòran, cha do dhèan e mòran diofar dhòmhsa ann, really. Tighinn chun a' Bhac, cha robh càil a dh'fhios agam-sa càit an robh am Bac an uair sin ann, cha robh mi air a bhith ann a-riamh. Nuair a bhiodh sinn a' tighinn dhachaigh, 's ann a Chàrlabhagh, no tha mi a' smaoineachadh ann am Borrasdan, 's ann a bhiodh sinn a' tighinn. Ach bha cuimhn' agam air gun robh e fosgailte agus gum faigheadh tu a dhol a dh'iasgach 's rudan mar sin, 's eathraichean, 's bha mi a' coimhead, 's ann a bha mi a' coimhead air adhart air a thighinn dhachaigh mar sin. Cha robh duilgheadas sam bith agam san sgoil no càil mar sin. Bha sinn a' bruidhinn Gàidhlig aig an taigh, bha Gàidhlig 's Beurla agam, so cha do chuir e feagal sam bith orm mar sin. Beurla Ghlaschu. Oh, aye, Jimmy. Aye, sure was. Aye. Aye, I was a Govan boy brought up in that. Robh iad ag ràdh gur e Glasgow Killie a bh' annad? Bha an toiseach, faighneachd. Bha, fine. Ach nuair a chunnaic iad gun robh Gàidhlig gu leòr agam, sguir sin gu math clever. Thàinig thu le cleachdaidhean ùra cuideachd. Tha cuimhne agamsa a bhith a' dol dhan sgoil Shàbaid agus mi a bhith air dol dhachaigh, mi air m' uabhas ag ràdh, "Hey, thàinig mac a' mhinisteir dhan sgoil Shàbaid an-diugh leis a' bhaidhsagal." Thàinig, agus rud eile, agus cha robh càil a chuimhne agamsa, 's e Coinneach an Urramach Coinneach Fearghasdan a chuir nam chuimhne. Bha, nuair a shift sinn suas gu Dalkeith Avenue, thàinig orm sgoil a shifteadh. 'S ann an uair sin ann am Bellahouston Academy a bha sinn an uair sin, well, Bellahouston Primary. Agus bha na seacaidean againn leis a' gold braid, 's bha bonaid againn. Agus chaidh mise dhan an sgoil Shàbaid leis a' bhonaid, 's chaidh mi dhan an sgoil leis a' bhonaid. Cha do sheas sin ach là no dhà. Cha do sheas sin ach là no dhà, chan eil fhios agam càit an deach am bonaid. Ach tha dealbh agam madainn leam fhìn leis a' bhonaid ann an album aosta air choreigin. Ach sguir sin gu math clever. Ach an uair sin ge-tà, thàinig d' athair, Murchadh a' Bhrasaich, an t-Urramach Murchadh MacAmhlaigh, gu bhith na mhinistear air a' Bhac, agus bha e na mhinistear air a' Bhac gu math eadar-dhealaichte bho bhith na mhinistear ann am meadhan Ghlaschu, far nach robh càil aig a' mhòr-chuid cò bh' ann. Uill, chan eil sin buileach ceart, chanainn. Bha an uair sin ann an Glaschu, bha Saint Columba's far an robh m' athair ann an Govan, bha e ainmeil mar an eaglais Ghàidhlig son muinntir Leòdhais. Agus chan eil fada nuair a bha mi a' sgrìobhadh, rannsachadh a-mach mus do sgrìobh mi leabhar eachdraidh m' athar. Bha tòrr de notebooks aige a-staigh, agus bha mi a' coimhead anns na notebooks an sin. Bha lists is lists aige de na members, na buill agus na h-adherents a bhiodh a' tighinn dhan eaglais. 'S bha iad air feadh Ghlaschu gu lèir far an robh iad. Bha coitheanal mòr ann an Govan an uair sin. Bha, dh'fheumainn sealltainn an-àird an-dràsta cia mheud duine, cia mheud ball a bh' ann, ach bha, tha mi a' smaoineachadh gun robh còrr is 200 ann, mura robh barrachd. 'S bhiodh searmon Gàidhlig anns a' mhadainn, searmon Gàidhlig feasgar, seachdain mu seach, Beurla. Bha sin ann, bha e an ìre mhath all the time, 's bha sinn cleachdte. 'S ann am measg daoine à Leòdhas a bha sinn a' shifteadh. Nise, bha eaglais Hope Street a bhiodh a' dol ann, ach muinntir an Eilein Sgitheanach. Ach 's e Saint Columba's an uair sin 's Partick Highland, 's iad an dà eaglais far an robh muinntir Leòdhais a' tighinn. 'S bha tòrr an uair sin a' tighinn a Ghovan, bha tòrr mòr ann, bha tòrr dhaoine à seo ann cuideachd. Uill, dh'fhàg Maighstir MacAmhlaigh Glaschu 's thàinig e gun a' Bhac leis a' bhalach beag crosta a bha seo na chois. Na, dìreach. Thàinig. 'S mo mhàthair, thàinig mo mhàthair cuideachd. Thàinig. 'S thàinig an cat. Sure. Thàinig an cat. Cuimhn' agam, bha an cat, thàinig sinn dhachaigh leis a' chàr. Bha m' athair fear a' chàr fhaighinn an Glaschu, agus tha cuimhn' agam thàinig sinn suas gun a' Chaol leis a' chàr, 's chaidh an càr an uair sin a thogail suas air sling, 's chuir sìos, 's e Loch Seaforth a bh' ann an uair sin, tha mi a' creidsinn, 's e Loch Seaforth. Chaidh an cat às a chiall. Rinn an càr. Agus, of course, bha mise nam shuidhe sa chùl 's an agam mar a' cunntadh dè, ach cha robh cat cage is na càil ann an uair sin, 's ann dìreach na shuidhe cluasach sa chùl a bha. Robh thu sa chàr nuair a thog an crane? Cha robh. Cha robh, ach bha an cat. Ach co-dhiù, tha mi cinnteach gun d' fhuair an cat an adhart mar a fhuair thu fhèin. Cha robh fada gus na h-eitleig a-steach an sin. Ò, cha robh. Agus, ach, cuiridh sibh, 's e taigh mòr seann-fhasanta a bh' anns a' mhanse, nach e? Ò, 's e. 'S e, bha aon rud ann nach robh mise, nach do chuala mi riamh, 's cha robh càil a dh'fhios agam mu dheidhinn. Bha, far an robh thu a' dol a-steach air a' chidsin anns a' chùl an sin, bha staidhre a' dol an àird os cionn an chidsin, 's bha rùm air a' taobh shuas. A-nis, 's e an cidsin, mar gum biodh, bìdeag a bha a' togail a-mach à cùl an taighe a bh' ann. Agus tha cuimhne agam faighneachd dha m' athair, carson a bha an rùm sin. Ò, thuirt e, chan eil càil againn dè a' Ghàidhlig a bh' air, ach 's e garret a bh' ann. Agus an eil Beurla, eil Gàidhlig air sin ann, nach eil? Agus an sin, nuair a bhiodh e a' coimhead às dèidh na h-eich, agus nuair a bhiodh e a' dràibheadh, 's dòcha gun robh cairt no rudeigin a bh' aig a' mhinistear an uair sin, no a' coimhead às dèidh each a' mhinisteir, 's e each a bh' ann, faoin fhad, 's e, cha robh còir a dhòigh a dhol gu àite sam bith mus tàinig càraichean a-steach. 'S ann sin a bha an rùm sin. 'S cha robh càil anns an rùm sin ach rubbish. It was... Dè an dealbh a thug a' chòrr dhen a' mhanse a-rithist? Well, bha sin, bha an uair sin, bha an cidsin. Bha one, two, three, four, bha ceithir rumannan mòr shìos staidhre. Aon a bhiodh sinn a' cleachdadh gu h-àraid aig na h-òrdaighean, as a spare bedroom. Bha an dining room, cha robh sinn a' cleachdadh sin ach aig na h-òrdaighean a bharrachd. Bha an uair sin, bha study m' athar, agus bha dining room beag eile ann. Ach 's ann anns a' chidsin a b' àbhaist dhuinn a bhith a' gabhail ar biadh. Bha stòbh anns a' chidsin, well, mar a bha stòbh an uair sin anns a h-uile h-àite. 'S e bha teasachadh a' bhùrn agus a h-uile càil, 's tha cuimhne agam aon oidhche sa bha iad às a' choinneachadh mun t-similear na thàinig. Ach chaidh às mus do dhèan e droch chall. Ach bhiodh sinn an uair sin, bhiodh sinn blàth, bhiodh tu gu a h-uile càil dhan àmhainn an uair sin, 's dòcha gun dèanadh bòtannan 's a h-uile càil, 's bhiodh steam a' tighinn dhibh, bhiodh iad tiormachadh. Agus an sin bhiodh mo mhàthair a' dèanamh tòrr còcaireachd cuideachd. Nis, letheach slighe suas staidhre, an uair sin am bathroom. Is bha bathroom an sin agus bha bath ann. Nis, 's e addition a bha sin, chaidh sin, chì thu sin ann fhèin dhan seann mhansa an-dràsta. Tha, mar gum biodh am bìdeag sin leis a' water tank an sin cuideachd an sin. Chaidh sin a chur ris aig uaireannan. Ach nuair a bha sinne ann, bha pump ann, bha a' cur am bùrn suas, cha robh electric pump, ach ron a sin 's e manual pump a bh' ann, 's bhiodh ann, so, cò às a bha am bùrn a' tighinn, chan eil càil a dh'fhios agam, feumaidh gun robh tobar no rudeigin ann. So cha robh piped water an àite sam bith an uair sin ann. Nis, shuas staidhre, bha one, two, three, four, bha còig bedrooms shuas staidhre. Is bhiodh iad loma-làn aig na h-òrdaighean. Bha trì ministearan an uair sin a' tighinn chun a h-uile h-òrdugh. Is bhiodh iad a' tighinn bho Diciadain 's falbh, feadhainn aca a' falbh Diluain, ach a' chuid as motha a' falbh Dimàirt. Thuilleadh air sin bhiodh dà shearbhant againn a-staigh cuideachd. Well, 's e searbhantan a chanadh iad riutha, ach cha b' e searbhantan a bh' ann, 's e bh' ann ach cloinnean às a' bhaile a bhiodh a' tighinn a-steach a chuideachadh mo mhàthar aig àm na h-òrdaighean, 's tha cuimhne agam air Iseabail Ghedis, ò, dè an t-ainm a bh' oirre, chan eil eòlas agam, Katie Ailig an Ùisdein. Bhiodh iad sin, sin an fheadhainn a bhiodh ann gu math tric an sin. 'S abair gun robh times math againn aig na h-òrdaighean, tha cuimhne agam, bhiodh iad, bhiodh an uair sin a h-uile duine a' tighinn a-steach le biadh, le uighean, le bàrr, le gruth, a h-uile seòrsa rud, tòiseachadh air oidhche Luain, agus mar as trice oidhche Mhàirt no oidhche Chiadain, bhiodh sinn a' dèanamh ìm, sin càil b' fheàrr leam, bhiodh sinn a' dèanamh ag obair leis a' bhit, 's e, chan e fear mar seo a bh' ann idir ach fear cloinne. Tha mi a' smaoineachadh gur ann leis Seòras a' Chèic a tha, ma tha mo chuimhne ceart, gur e Seòras a' Chèic a bhiodh ga thoirt a-steach, 's bhiodh sinn a' cur car an sin, gun tigeadh an ìm às. Agus an uair sin, gheibheadh tu an gruth 's an rud a bha air fhàgail an sin, 's abair gun robh sgonaichean 's cèicichean leis sin math. bha thu ag ràdh na bha seo do mhinistearan. A bheil feadhainn aca air an cuimhnich thu chun an latha an-diugh? Cò an fheadhainn air an cuimhnich thu? Tha cuimhne agam air D. M. Campbell, bha an uair sin ann an Inbhir Nis. Agus 's e an adhbhar a tha mi a' cuimhneachadh air barrachd air feadhainn eile, of course, bha mise nam bhalach òg an uair sin. Bhiodh e an-còmhnaidh de mhearsan orm. Agus rud eile bha e a' smocadh. Agus cha tuirt mo mhàthair càil, no m' athair càil ris mu dheidhinn smocadh. Bha smocadh an uair sin, bha e dìreach mar gum biodh e nàdarrach gu leòr. Alasdair MacPhàrlain, fear eile gu sealladh orm, Alasdair MacPhàrlain, of course, bha e an dèidh a bhith còmhla ri m' athair anns a' cholaiste. Agus bha Alasdair MacPhàrlain, bha e làn de mhearsan. Bha e cunnartach. He had, mar a chanadh iad, a wicked sense of humour. Ach chan e wicked ann an droch dhòigh ach, o, bha e comic. Tha cuimhne agam air tòrr, tòrr ministearan mar sin, tha cuimhne agam air Professor McIntosh a bha againn aig Gòirdín cuideachd. Cha robh càil a dh'fhios agamsa cò bh' ann an uair sin. Ach dh'fhàs mi eòlach air eachdraidh às dèidh sin, bliadhnaichean, bliadhnaichean às dèidh sin. Angus Finlayson. Tolastadh. Tolastadh. Bhiodh e sin a' tighinn a-steach thugainn gu math tric, agus bha e uabhasach snog, bha mi cinnteach air Angus Finlayson, bha e an-còmhnaidh snog, snog na dhòigh, 's a bhean cuideachd. Bha a bhean a' teagasg, nach robh i a' teagasg an Sgoil a' Bhac, 's e parrot a bhiodh aca oirre. 'S e piuthar Sergeant Morrison, nach e? Tha, càil a dh'fhios agamsa. 'S e, 's e. Cuid cre. 'S ann à Nis a bha i, co-dhiù, piuthar Sergeant Morrison. 'S e Morrison a bh' oirre, 's e. 'S e, sin an fheadhainn a tha cuimhne agamsa thuilleadh air feadhainn eile. Bha gu leòr eile ann, of course. Agus bha mi fhìn nas òige na sin aig an àm sin, ach tha cuimhne agam cuideachd na h-èildean a bhiodh ann an sin aig an àm a bha sin. Cò an fheadhainn air an cuimhnich thusa an-dràsta? Uill, tha cuimhne agam, 's e a' chiad fhear a tha cuimhne agam air, of course, bha sinn an uair sin anns an eaglais, dh'fheumadh tu bhith suidhe ann an seat of hands. Is bha aon a tha na beulaibh a h-uile duine, bha, mar a chanadh tu, front row seat aca dhan a h-uile càil. Agus tha cuimhne agam air Gionn. Ò, tha. Agus 's e rud a chuimhnich mi barrachd air rud sam bith eile. À Col Uarach. À Col Uarach a bha. À Col Uarach. Aha. Bhiodh e a' seasamh an-còmhnaidh a' coimhead a-mach air a' choitheanal. Cha robh mise a' tuigsinn carson a bha Gionn a' coimhead a-mach air a' choitheanal mar sin. 'S a shùilean fosgailte, cha robh a shùilean dùinte idir. Ach a shùilean fosgailte. Agus a h-uile duine, cha mhòr a h-uile duine eile dha na h-èildearan eile, bha iad a' seasamh a' coimhead a' chaobain, no a' coimhead a' mhinisteir. Agus dh'fhaighnich mi dha m' athair latha, dè as coireach gu bheil Gionn a' coimhead a-mach air a h-uile duine mar sin? Cha robh càil a dh'fhios agamsa dè an t-ainm ceart a bh' air. Chan eil gu latha an-diugh, cha chreid mi. Uill, tha mi a' feuchainn ri cuimhneachadh, 's e Stiùbhart a' chiad ainm a bh' air co-dhiù, an dàrna h-ainm a bh' air co-dhiù. Co-dhiù, thuirt e rium, tha, 's e sin, tha e a' coimhead an coitheanal, ach an innis e dhomh às dèidh an t-seirbheis cò a bh' dhìth. Dè? Sin an rud a thuirt e. 'S carson a tha sin, tha e ag innse nach eil duine sam bith tinn, no càil ceàrr, ach nì sinn a' shealltainn orra. Agus feumaidh e bhith nach e an aon fhear a bha a' dèanamh sin, ach gun robh sin cumanta am measg na h-èildearan gu lèir an uair sin. Tha e annasach a bhith ag ainmeachadh Gionn, tha cuimhne agamsa Gionn gu math tric a bhith a' gabhail an t-seirbheis nuair nach biodh d' athair ann. Agus tha cuimhne agam fhathast, mar a bhiodh e ag ràdh, an t-ainm a bh' againn, a' Cheanna. Nise, cha chanadh sinne, 's e Cheannu a chanadh sinne, ach an t-ainm a bh' againn, a' Cheanna. Agus 's e duine snog, agus bha e a' saoilsinn tòrr dheth sa bhaile againn fhìn cuideachd, agus mar a bha beachd dhaoine a thaobh deoch làidir aig an àm a bha sin. Ghabhadh Gionn tot. An dèidh a toirt dha, agus 's e, ghabhadh Gionn tot, bha sin gu fìrinneach aig duine sam bith eile a bhiodh ag iarraidh tot. Aon. Ò, cha robh eòlas sam bith agamsa, an càil a chuimhne agamsa ach dìreach às an eaglais mar sin. Cò an fheadhainn eile? Dòmhnall Stand. Bha Dòmhnall Stand, tha cuimhne agam air Dòmhnall Stand gu math tric a bhith ann cuideachd. Bhiodh Dòmhnall Stand is m' athair, bhiodh iad a' bruidhinn mu dheidhinn caoraich gun sgur. 'S e hobby mòr a bh' aig m' athair, caoraich. Agus bha Dòmhnall Stand eòlach, eòlach air caoraich. Tha mi a' creidsinn, uill, chan eil fhios agam an do dh'ionnsaich m' athair tòrr fhaighinn, bhiodh iad a' bruidhinn gun sgur. Is bha tòrr chaoraich againn an uair sin air a' Bhac cuideachd. Bha m' athair cinnteach na caoraich. Cò an fheadhainn eile a bh' ann? Uill, às dèidh sin, tha cuimhne agam air Smiler. Of course, bha Smiler na bha sgoilear an uair sin. Ruairidh MacCoinnich, am sgoilear. 'S e. Agus nuair a bha m' athair an Allt Thaing, bhiodh Smiler gu math tric a' dèanamh lectures feasgar na Sàbaid. Agus an fhear eile nach tèid às mo chuimhne uair sam bith, 's e Loon. Agus cuimhne agad air Loon? Cha robh Loon na oilltear. Cha robh. Cha robh e na oilltear. Ach cha tèid e às mo chuimhne a-chaoidh. Agus innsidh mi dhut carson. Bha Loon an uair sin, bha e an dèidh rudeigin droil. Well, tha fhios agad air an eachdraidh Loon. Well, 's e eachdraidh Loon, 's e rud a bh' ann, bha e sa chiad chogadh, bhuannaich e an Croix de Guerre, 's e gaisgeach a bh' ann, ach thug an cogadh buaidh air agus buaidh air an dòigh nach d' fhuair e riamh seachad. Well, chaidh a ghaisgeadh aig àm a' chogaidh. Cha robh sinne a' tuigsinn nuair a bha sinn nar balaich òga aig an àm. Cha robh, cha robh. Agus bhiodh sinn gu math tric, tha cuimhne agam nuair a bhiodh sinn a-muigh fon taigh, gu h-àraid anns a' gheamhradh, nar balaich. Bhiodh sinn a' dol sìos, sadail caoraich an uinneig aige, ach chan thigeadh e a-mach air riasair teatha uaireannan. Agus thigeadh, ach 's e bha cuimhne agam air mu dheidhinn, bhiodh e a' suidhe air beulaibh a' choitheanail, an-còmhnaidh. Oh, sure. Bha na h-ùrnaighean aige sònraichte. Cuimhnichidh na daoine buidhe is na daoine garbh is a h-uile duine san t-saoghal is a h-uile seòrsa a th' ann. Bha dìreach, bha sing-song aige, 's iad gun sin an uair sin. Agus bhiodh e an-còmhnaidh a' toirt leis pacaid digestives. 'S e pacaid digestives a bhiodh e ag ithe an àite siùcaran. Bha m' athair uabhasach an aghaidh na siùcaran anns an eaglais. Agus 's e bu choireach ri sin, agus tha cuimhne agam air balach gu lèir, a' trod ris a' choitheanal, son gum biodh eaglais Dòmhnall na Griomaig, 's e a dh'fheumadh glanadh nam pàipearan às dèidh sin. Mas e do dh'ith siùcaran, bha na pàipearan aca dhachaigh. Sure. Ach bhiodh Loon a' fàgail, bhiodh e a' fàgail pacaid digestive biscuits, na crumbs gu lèir an sin. Sure. Agus bhiodh e a' coimhead timcheall, bha e an-còmhnaidh a' coimhead timcheall, cò bha air a chùl is cò bha air a bheul, agus bhiodh e a' dèanamh aoighean is rudan. Agus tha cuimhne agam madainn, feasgar Sàbaid air choreigin a bh' ann. Bha m' athair a' falbh, nach robh m' athair ann, chan eil fhios agam an ann an òrdaighean no càit an robh e. Agus sheall Loon a-null romhamsa agus thòisich e gam choimhead mar seo. Agus chùm mi a-mach mo sheagh-ris. Chaidh e às a chiall. Às an eaglais? Às an eaglais. Às an eaglais gu mu dheireadh, thàinig, chan eil cuimhne agam cò bha a' teagasg, thàinig ort bruidhinn riutha. Bruidhinn ris, mus do sguir e. Agus dh'aithnich mo mhàthair gun robh mi air rudeigin a chur nam bheul nuair a chaidh mi dhachaigh. Dh'ainmich thu fear às an luchd-seachad an siud agus gu dearbh bha cliù aigesan son a bhith a' cur a-mach an làimh, a' presenting, 's e sin Dòmhnall na Criomaig. Bha, bha. Tha cuimhne agam, bhiodh Dòmhnall na Criomaig a' dèanamh sgoil-sheinn anns an eaglais. 'S ann an sin a dh'ionnsaich mise presenting Gàidhlig a' chuid as motha dha na fuinn, bhiodh sgoil-sheinn againn gu h-àraid anns a' gheamhradh. Bhiodh tòrr chlann, bhiodh tòrr dhaoine a' dol ann an uair sin. 'S fear a ghabh ort a dhèanamh 's a dhèanamh 's a dhèanamh gum biodh e cho ceart 's a ghabhadh e, gun còrdadh e ris fhèin. Ach bha e math, bha e math seinn. Bu mhòr am meud nach eil clàraidhean againn dheth. Leat san, cha robh na clàraidhean dha-rìribh air tòiseachadh ceart nuair a bha sin ann. Cha robh, cha robh. 'S e a' chiad clàradh a th' agamsa dha m' athair, fear mus do retire e, 1975, 's ann an coinneamh ann an Griais. Agus ma tha mo chuimhne ceart, tha mi a' smaoineachadh gur e Nas Seòras no Tormod Spàigean, chan eil cuimhne agam dè an fhear aca, bha a' seòladh. 'S bha e an dèidh dhachaigh 's thàinig, bha tape recorder aige. Seòras. Nas Seòras a bh' ann. 'S bha, 's e an tape recorders beag a bha siud le reel to reel. Agus bha iad an dèidh a thoirt a-steach dha coinneamh ann an Griais, agus chlàr iad an coinneamh gu lèir. Tha recording sin agam madainn fhathast. 'S e sin a' chiad recording, tha mi a' smaoineachadh, a bh' ann dha m' athair an uair sin. Cò bha a' seinn, chan eil fhios agam. Ach 's e duine iongantach ann am barrachd air aon dòigh a bh' ann nad athair. Cos aig an àm sin cha bhiodh mothachadh agad sin, 's e duine a bh' ann, bha e air a bhith na phrìosanach cogaidh. 5 bliadhna. A bha san arm. Agus tha a-rithist, aige ri tòiseachadh an uair sin, ag ionnsachadh a bhith na mhinistear, a bhith na mhinistear, agus ann an dòigh a' mhòr-chuid de dhaoine ris an robh e a' dèiligeadh nach robh càil a dh'fhios aca mu dheidhinn an eachdraidh sin. Uill, chan eil fhios agam nach robh. Cha robh fhios againne co-dhiù nuair a bha sinn bog. Cha robh, ach bha fios aig a' chuid as motha eile. Bha tòrr dha na rudan sin air cassette, of course, aig amannan a' chogaidh. Cha robh sinn air ar breith an uair sin. Cha robh, cha robh, bha e 5 bliadhna anns a' champ, ach bhon a 's e oifigear a bh' ann, cha deach e trod dhan Duluth is na chaidh faighinn eile. Agus fhuair e comas ann an sin a bhith a' studaigeadh, 's ann anns a' champ a rinn e tòrr dha na cùrsan a rinn e son dhol a-steach dhan oilthigh. Agus 's e University of London exams a bha iad a' suidhe an uair sin anns a' champ, bha Red Cross a' dèanamh sin agus bha na Gearmailtich ceadachadh dhaibh sin a dhèanamh. Agus nuair a thàinig e a-mach, nuair a fhuair e dhachaigh 1945, bha university entrance aige air a dhèanamh gu lèir. 'S chaidh e a-steach dhan oilthigh ann an Dùn Èideann an uair sin, aig an aon àm 's a bha, thòisich e anns a' cholaiste son a bhith na mhinistear, aig an dà chuid còmhla ri chèile. Agus air tòrr dhòighean bha na nithean a dh'ionnsaich e anns a' champ, 's ann an sin a dh'ionnsaich e Greugais agus Eabhraidh. Bha prìosanach Canadian còmhla ris, tha mi a' smaoineachadh, ma tha cuimhne ceart gur e ministear a bh' ann. 'S dh'ionnsaich e tòrr Hebrew dha, an cànan Eabhraidheach. Agus bha feadhainn eile ann cuideachd, bha chaplains is rudan ann. Agus 's ann an sin a dhèanadh e a' chuid as motha dhen studaigeadh a rinn e. 'S dh'fhàs e fileanta sa Ghearmailt cuideachd. Bhiodh e a' leughadh tòrr dha na theological works a bh' ann an uair sin anns a' Ghearmailt. Bha iad aige in the original. A-nis, nuair a na ghiùlain aig an àm sin a bha, 's ann tha mi a' tuigsinn gur e fear ann an, bha discipline na bha e fhèin a' ciallachadh tòrr dha, 's ann a bhithinn a' cluinntinn sgeulachd mu na bhiodh e a' leughadh anns a' mhadainn, mus dèanadh e aon chàil sam bith eile. Bha, bha, ach bha sin ann mus deach e, mus robh e na phrìosanach, bha sin ann, tha mi a' smaoineachadh bho thàinig atharrachadh air, ron a sin, bha iad a' cumail seòrsa, of course, bhon a 's e oifigear a bh' ann cuideachd, bha discipline, bha cleachdadh discipline an arm, bha e anns na Terriers bho bha e òg, agus chaidh e dha na Seaforths, bha e anns na Seaforths nuair a bha e na bhalach 17, 18, agus 's e an uncail aige a cheannaich a-mach e anns na Seaforths, son thighinn dhachaigh agus ruith a-muigh ann an Càrlabhagh. Agus, of course, dh'fhuirich e anns na Terriers an uair sin. Tha a h-uile càil sin anns an leabhar agam, leis na details ann. Is nuair a thàinig thusa chun a' Bhac, bha thu anns a' mhanse mhòr a bha seo, bòrd-teatha agad nach robh aig a' chòrr againn, 's taigh a' mhinisteir Tòmhnais Àrnaidh a bha taigh a' mhòr-chuid againn. Bha. Ach an uair sin, 's e sin an taigh a bh' ann, agus chaidh manse ùr a thogail. Chaidh. Bha d' athair mar phàirt dhen sin. Uill, 's e m' athair a chuir air adhart e. Tha mi a' creidsinn gur e rud a bu mhiosa a bha a' tachairt anns an t-seann mhanse, bha tòrr dheth a' tòiseachadh a' bròg, gu h-àraid an oidhche. Tha cuimhn' agam dùsgadh aon mhadainn agus mi nam laighe air làr, 's cha robh mi a' tuigsinn carson, gu faca mi gun robh aon de chasan leabaidh agam an dèidh a dhol tron an làr. Bha làr bròite ann an grunn àiteachan mar sin. Agus chaidh a chur air adhart le cùirtean aircon, gun tòisich iad a' cruinneachadh son manse ùr a dhèanamh. Agus 's e m' athair, 's e dhen a' chuid as motha dha na planaichean airson sin, fhuair e fear a bha na architect, a rinn e còmhla ris, 's e Ailtear a bh' ann, smaoinich gur ann à taobh Dhùn Èideann, tha mi cinnteach gu bheil càil sin anns an leabhar, tha e anns mo chuimhne, fhèin dha na details dhen sin. Ach bha a h-uile detail a bh' anns na planaichean, 's a h-uile nì mar a bha iad a' dol ga thogail, 's e m' athair a bha ag ràdh, 's ann mar seo a bhios e, 's ann mar seo a bhios e, 's tha cuimhn' agam fhathast a' cantainn na h-uinneagan Burma teak, chan eil a' chòrr ann nas fheàrr na Burma teak. Agus 's e Burma teak a chaidh dha na h-uinneagan anns a' mhanse ùr an uair sin. Nise, bha mise a' falbh nuair a thòisich iad a' togail a' mhanse, ach tha cuimhn' agam nuair a bhithinn a' tighinn dhachaigh, gu h-àraid as t-samhradh, 's ann anns a' mhanse ùr a bha sinn mar sin. Agus rud iongantach, an cù a bh' againn an uair sin, Bobby, Bobby bochd, cù-chaorach math a bh' ann. Agus nuair a chaidh sinn dhan a' mhanse ùr, cha deach e a-steach ann. Cha deach e a-steach a-riamh, cha deach e a-steach an doras. 'S bith dè mar a dh'fheuch thu, cha deach e a-steach ann. Is bhiodh e a-mach 's a-steach às a' bhan-saost, às an diofar mhìosan, às a' bhàgh bhiodh e a' cadal, ach cha deach e a-steach, deach e a-riamh a-steach dhan a' bhan-saor. Nach iongantach sin? Co-dhiù, chaidh am ban-saor a chur air adhart. Agus chaidh a chrìochnachadh. Agus gu dearbh, tha a-nis air sùil glè mhath, ach tha mi a' smaoineachadh nach eil iad air tòrr atharrachadh bhon uair sin a dhèanamh air cuideachd. Ach bha model, dhèan m' athair model dheth, mus deach a thogail. Dhèan e trì full-scale model, gun am b' fheàrr dha iarraidh. Dìreach, gun fhios nach eil sibh ag iarraidh an tuilleadh dhen sgeulachd seo. Seo leabhar aig Dòmhnall Iain, Memories of My Father, agus chan eil duine dhen ghinealach agamsa, 's an ginealach fiù 's nas sine, nach eil eòlach air aghaidh an fhir a th' air a' bheul, an t-Urramach Murchadh MacAmhlaigh an sin. Cò an fheadhainn bha gad chuairt, bha air a' Bhac nuair a thàinig thu ann? Uill, 's e na balaich a bhithinn-sa a' ruith còmhla ris, mar bu trice an uair sin, 's e na pals b' fhaisge orm, 's e Neil an Upson 's Hector Murray, eachann Iain Mhurchaidh Ùisdein a bha sa phost office an uair sin. Agus 's ann, bhiodh sinn, na triùir againn, mar bu trice, bhiodh sinn a' dol a dh'iasgach agus ruith air bicycle agus a h-uile càil mar sin. Sin na pals a bh' agamsa, mar bu trice. Ach of course, bha tòrr bhalaich eile ann, bhiodh sinn a' cluich football, siud 's an seo, 's gu h-àraid shìos air a' Bhac, bha balaich a' Chaill às, bhiodh sinn a' cluich an aghaidh balaich a' Phollagain uaireannan, is bhiodh sinn a' cluich an cab, bhiodh an cab ann, 's puddings, grunn dha na balaich ann a shin. Bhiodh sinn a' cluich shìos a-mach a' Ghliais gu math tric. Agus bhiodh a' dol suas a Chùl Uarach a dh'fhaicinn na geamannan, nuair a bha sinn beag. 'S ann le bicycle a bha sinn a' dol dhan a h-uile càil an uair sin. Ach 's e Hector Murray, Eachainn agus Neil an, 's iad na dithis a b' fhaisge air an robh mise an uair sin. Uill, tha cuimhne agam, bhiodh tu fhèin agus Hector na Eachainn, bhiodh sibh a' dol dhan a' bhus, bha sibh a' sgoil Steòrnabhaigh còmhla cuideachd. Bhiodh. Tha cuimhne agam, bha an Cuiltheann dà thaigh air falbh bhuamsa, bhiodh e a' dràibheadh a' bhus. Bhiodh. Agus corra uair, nuair a dh'fhaicinn tràth gu leòr, gheibhinn còmhla ris, mus tigeadh e sìos chun a' Bhac, 's bhiodh e a' togail an dithis agaibhse an sin. Ach bha, gum bi mi an iasgach cuideachd, tha mi a' tuigsinn gur e sin rud eile a bhiodh d' athair a' dèanamh còmhla riut. Bhiodh, bhiodh, bha m' athair gu math cinnteach, uill, 's e a dh'ionnsaich dhomh tòrr dhen rud a bhiodh sinn ag iasgach, bhiodh m' athair, chan fhaigheadh e a dh'iasgach ach an-dràsta 's a-rithist. Agus mar bu trice as t-samhradh air oidhche Haoine, 's e an oidhche a bhiodh aige nach robh coinneamh aige. Bha coinneamh aige, cha mhòr nach robh a h-uile Diluain ach mar as trice gach Dàrnach. 'S ann, bha an uair sin, bha coinneamh mhìos ann, 's bha coinneamh, rud ris an canadh iad coinneamh uaigneach. Bha Dimàirt an Gleas, bha Diciadain ann an Notting, Diardaoin anns an eaglais, agus mura biodh e air falbh air rud sam bith, 's e Dihaoine an aon latha a bhiodh aige dheth. Uill, feasgar Dihaoine. 'S ann a h-uile Dihaoine bhiodh e a' dol dhan ospadal anns an afternoon. Agus mar bu trice a h-uile feasgar bha e a' dol a bhisitadh timcheall na taighean anns an sgìre. Bhiodh e a' tòiseachadh aig aon cheann dhen sgìre ann an Griais agus a' crìochnachadh ann an Notting, 's an uair sin a' tòiseachadh a-rithist. Bha e a' dèanamh, mar am Forth Road Bridge, bha e a' dol timcheall a h-uile h-àite dhen sgìre. Of course, cha robh sgìre cho mòr an uair sin 's a tha an-diugh. Ach bha e a' dèanamh sin trì no ceithir afternoons anns an t-seachdain. A thuilleadh air a dhol dhan ospadal, a thuilleadh air tiodhlaicean, a thuilleadh air banaisean no rudan sam bith eile mar sin. So bhiodh sinn a' dol a dh'iasgach gu math tric oidhche Haoine. 'S ann a-mach à Abhainn Ghriais mar bu trice. Bha an uair sin, bha àirigh aig Seòras a' Chèic a-muigh air Abhainn Ghriais. 'S bhiodh sinn a' dol ann an uaireannan, agus trup no dhà bhiodh an oidhche ann. Agus bha sinn, bha mise eòlach an uair sin air a h-uile loch a bha timcheall ann a shin, taobh Ghriais agus taobh a' Bhac. Bha e mòr de chuil cuideachd. 'S e sin an cur-seachad a bh' againn. 'S an uair sin, nuair a bhiodh sin seachad, bhiodh sinn a' dol a chreagach. Ach cha bhiodh m' athair a' dol dhan a' chreagach idir. Ach bhiodh sinn a' dol ann mar as trice, bhiodh sinn air an cìrean. Tha cuimhne agam, bhiodh Upson le poca cuideigin ann, agus an sin a bhiodh sinn gu math tric ag obair ùr. Agus bha an uair sin, bhiodh sinn ag iasgach anns na pollan gorm ann am Batasker. Chan eil sin ann an-diugh, An turas mu dheireadh bha mi thall, tha mi a' faicinn gu bheil an cidhe ùr ann am Brèibhig an sin, na pollan gorm, chan eil sgeul orra. Ach sin rud a bhiodh sinn a' dèanamh. Ceist, am biodh d' athair a' toirt dheth a choilearan nuair a bhiodh sibh a' dol a dh'iasgach? Cha b' ann son a thoirt dhìom a fhuair mi e. Sin an fhreagairt a bhiodh aige. Sure. Bhiodh uaireannan, ach cha bhiodh an-còmhnaidh. Cha bhiodh an-còmhnaidh. Chunnaic mi e ag iasgach às aonais coilear, ach chunnaic mi e ag iasgach leis cuideachd. An do dh'fhaighnich thu dha riamh carson? Cha do dh'fhaighnich. Carson a dh'fhaighnich dha? Bha dùil agamsa gun robh an coilear a-staigh dìreach. Ach dh'adhbhraich sibh atharrachadh eile sgìre cuideachd. Dè bha sin? Àm connspaideach a bha sin. Thàinig an television dhan sgìre. Agus daoine ag ràdh, "Obair an t-Sàtainn. Obair an t-Sàtainn." Ach an uair sin nach d' fhuair sinne a-mach gun robh ministear air Television 9, agus bha sin a' toirt licence dhan a h-uile duine eile far a bheil acasan. Bha, bha. An cuimhne agad air siud? Tha, gu cinnteach. Tha. Bha e againn am falach às an, well, cha b' ann am falach really a bha, ach bha e às an dining room, às a' mhansa ùr. An sin far an robh, 's e, an duine, rud a thuirt thu aig an toiseach nach biodh tòrr dhaoine a' dol dhan a' mhansa, cha robh ceart sin idir. Bha daoine a-mach 's a-steach às a' mhansa gun sgur. 'S dòcha sin ag innse barrachd mu mo dheidhinn-sa 's na daoine eile. Ò, bha, bha, cha b' e a-mhàin daoine a bha a' tighinn son, bhiodh tòrr a' tighinn son faicinn a' mhinisteir mu dheidhinn baisteadh no rudan, no pòsadh no rudan mar sin. Ach bha, ò, bha daoine a-mach 's a-steach às a' mhansa gun sgur. Co-dhiù, tha cuimhne agam a' chiad television 's ann shìos air a' Bhac a bha i. Tha mi a' smaoineachadh gur ann an Taigh Bhragaird, ach chan eil mi cinnteach a-nis, an ann sin a bha. Agus dh'fhaodadh sinn fhaicinn, tha mi a' smaoineachadh, 10 mionaidean air feasgar air choreigin. Of course, cha robh càil a bheachd againn air television an uair sin ach rud a bha sinn a' faicinn ann am bùth MacIver an Dart. 'S bha e iongantach an uair sin, bhiodh tu nad sheasamh an sin, thigeadh tu à sgoil. Cha robh càil eile ach an test card. Ach bha sinn nar seasamh an sin, coimhead an test card, gun fhios nach tigeadh càil eile. 'S bha e a' dol dheth fon a h-oidhche, of course. Bha an TV sgurtha aig meadhan-oidhche, tha mi a' smaoineachadh, gu bheil. Ò, bha e na bu tràithe na sin, saoilidh mi. Mar an robh nas tràithe. Cha robh ann ach na trì channels, so, well, cha robh ann ach dhà. No, bha ITV ann, bha BBC One 's bha ITV ann an uair sin. Agus gu h-àraid, bha e a rèir mar a chuireadh tu an aerial, 's e, gheibheadh tu signal, bha thu tionndadh an aerial son faighinn an fhear eile. Ach dè bu choireach gun d' fhuair d' athair an telly? Bha, tha mi cinnteach gun robh son dà rud. Bha a' chiad rud, bha e ga fhaicinn mar mheadhan a bhith eòlach 's faighinn fios air dè bha a' dol air adhart san t-saoghal, son na naidheachdan. Cha shealladh mo mhàthair ri càil ach na naidheachdan air. Tig i faisg air ach son sin. Nise, bha m' athair, bha rèidio, bhiodh e ag èisteachd ri na naidheachdan, 9 o'clock, 12 o'clock, 6 uairean, 10 uairean, non-stop. Rudeigin mar mi fhìn, tha mi cinnteach, son cumail an-àirde dè tha dol air adhart. Agus tha mi a' smaoineachadh gur ann son sin a fhuair e, gur e sin am prìomh adhbhar son an d' fhuair e. Ach tha mi cinnteach gun robh rudeigin eile a chùl cuideachd. Bha e ag iarraidh, tha mi cinnteach gun robh e ag iarraidh faicinn dè bha daoine a' gearan mu dheidhinn an television. Nise, tha an television mar rud sam bith eile, mar computer no rud sam bith eile. Ma nì thu feum ceart dheth, tha tòrr rudan ann a tha inntinneach. Ach ma nì thu feum ceàrr dheth, tha rudan ann nach bu chòir dhuinn a bhith a' cleachdadh ann. Uill, 's e an diofar a bh' ann, nach e, bha d' athair air a bhith a-muigh anns an t-saoghal fhaicinn, agus fios aige dè bha a' tachairt a-muigh an sin. Nì, 's dòcha bhiodh e ag gearan mu dheidhinn sin, 's dòcha nach deach iad a-mach air a' bhàta dà thriop a-riamh ron sin. Ach bha e inntinneach, tha cuimhne agam air sin. Ach thàinig thusa an sin, 's chaidh Sgoil Steòrnabhaigh, mar sin air adhart. Nise, ach an aon lìon a bh' againn an uair sin, mar a bha mi ag ràdh, 's e balach òg gu math crosta a bh' ann. An robh càil a bheachd aig an aon lìon sin a-chaoidh gum biodh e air ais an seo an-diugh 's a' searmonachadh e fhèin? Cha robh. Cha robh. Dè bhios a' ràdh gun robh mi crost? Bha mi ga chluinntinn bho dhaoine eile. Seadh. Agus dè cho crost 's a bha mi? Uill, innis thusa dhòmhsa. Ò, uill, chan eil càil a dh'fhios agam gun robh mi càil nas crost na daoine eile. Ò, bha daoine eile crost cuideachd. Ach bha, of course, 's e an dilutas a bh' ann, mar a bha, bha prosbaig air Mac a' Mhinisteir. Ò, bha prosbaig air Mac a' Mhinisteir. Agus dh'fheumainn sealltainn air dòigh, ged 's dòcha nach robh mi ga thuigsinn an uair sin, gun robh mi an aon rud ris a h-uile balach eile a bha còmhla rium. Is bhithinn a' dèanamh barrachd. A h-uile càil no barrachd 's a bha iadsan a' dèanamh. Rud sam bith a bha a' dol, bha mi ann, bha mi nam measg, nuair a bhiodh sinn a' goid na curranan 's a' goid na snèapannan aig a' Bhliadhn' Ùir, nuair a bhiodh sinn a' falbh le na geataichean, 's a' falbh le na barraichean cuideachd, dèanamh mess aig a' Bhliadhn' Ùir. Agus an uair sin a' cluich football, of course, bha mi am measg sin, chan e gun robh mi extra math air, ach bha mi math gu leòr air, bha mi an tìm a' Bhac, agus bha mi an tìm na sgoil, is bha mi a' cluich football glè mhath mar sin, agus bha mi meadhan sin. Agus, of course, nuair a thòisich balaich na sgoile a' gabhail, bha mise nam measg mar balach sam bith eile. So, chan eil fhios agam an robh mi càil nas crost, ach bha mi dìreach a bhith a' feuchainn ri coltach ris a h-uile duine eile a bha timcheall orm. 'S beag a bha dùil agad an uair sin gum biodh tu rud a bha mi ag ràdh a-nis, gum biodh tu air ais an seo, ann an Leòdhas, chuir a' mhòr-chuid de do mheas gu ceann a deas Ameireagaidh. Chuir. Cleachdadh an cànan Spàinneach. Aha. Is tu air ais a-nis an seo anns an eilean, agus tu gu math tric a-muigh searmonachadh air an Là na Sàbaid. Aha. Tha sin fìor, cha robh càil a dhùil agam gum biodh sin ann. Innis dhomh beagan mu dheidhinn. Uill, 's ann a bha mi ag iarraidh faighinn a-mach dè mar a thàinig atharrachadh ann am beatha fear a bha cho crost, fear a bha cho fada air falbh bho ag iarraidh gnothaichean a bhith ag iarraidh rudan a chruthachadh. Nuair a dh'fhàg mise am Bac son a dhol dhan oilthigh, bha e dìreach mar gum biodh freedom a' tighinn. Tha mi a' creidsinn gun robh sin an aon rud a dh'fhaodadh cuideachd. Ach fhuair mise ionnsachadh nuair a bha mi òg, agus chan e a-mhàin air ionnsachadh, ach dh'fheumainn a bhith a' dèanamh tòrr rudan nach robh na balaich eile gan dèanamh, dol dhan eaglais, gu h-àraid aig òrdaighean is rudan mar sin. Agus bha rudan ann nach fhaodainn a dhèanamh, chan fhaodainn a dhol dha na pictures no càil mar sin. Tha cuimhn' agam, bhiodh Neil an Absence 's na balaich eile, bhiodh iad a' falbh dha na pictures, cha robh iad a' tuigsinn bho shealladh, o, chan fhaodainn a dhol ann. Cha leigeadh mo mhàthair leam no m' athair a dhol dha na pictures idir. Tha cuimhn' agam, mar a chrom mi dhan innse madainn an seo. A' chiad picture a chunnaic mi anns a' Phlayhouse ann an Steòrnabhagh, cha robh mi ach 14, agus chaidh sinn sneaking, tha mi a' smaoineachadh gur e afternoon matinee no rudeigin a bh' ann mar sin. 'S dè an eile a bh' ann ach Psycho. O, bha, aye. Chuir e feagal mo bheatha orm airson seachdainean às dèidh sin. Co-dhiù, nuair a chaidh sinn, nuair a ghabh mi gu Obar Dheathain, bha mi ag imeachd, cha robh duine gam choimhead. Bha daoine gam choimhead, ged nach robh fios agamsa air, bha Muirs Telegraph ag obair, of course, bha reports a' dol, ach cha deach mise faisg air eaglais cha mhòr, fhad 's a bha mi ann an Obar Dheathain. Tha mi a' smaoineachadh gur e aon trip a chaidh mi faisg dhan eaglais. Cha robh guth agam air, cha robh mi ag iarraidh càil mu dheidhinn. Bha mi an dèidh, mar gun canadh tu, a bhith saturated leis bho bha mi òg. Agus bha a-nis, bha mar gum biodh m' inntinn a' fosgladh. The world was my oyster, agus bha mi ag iarraidh ionnsachadh tòrr mu dheidhinn rudan nach robh ceadaichte riamh an seo. Agus sin mar a chaidh e adhart, nuair a bha mise a' crìochnachadh an oilthigh, bha thu fhèin air a thighinn an uair sin cuideachd. Agus bha thusa a-steach dhan a' bhogsa an uair sin. Bha m' athair keen air sin cuideachd. O, bha, bha, dh'innis mi stòiridh dhut, bha, thòisich fear dha na h-oilltearan a' gearan ris mu dheidhinn an television air trip. So, thuirt e ris, tha fear eile ann a shin, chan eil mi ag ràdh fear dha na h-oilltearan eile. Tha e a' dèanamh rudeigin a chantar ris, 's e a' coimhead football a h-uile h-oidhche Shathairne. Thionndaidh m' athair ris, thuirt e ris, coimhead football? Dè tha ceàrr air an duine sin? 'S bogsaig air an channel eile. Tha cuimhn' agam sparraig a' còmhradh riut an Obar Dheathain air trip, tha, air trip a' cur a-steach mi, bha e a' feuchainn ri na meilchean a thoirt dhomh. Mun a bha chùis? Chan eil cuimhn' agam. O, 's e mun do rinn e. 'S e mun do rinn, bha tòrr nas àirde na. Co-dhiù, leis an sgeulachd. Co-dhiù, nuair a dh'fhàg mise Obar Dheathain, chaidh mi an uair sin a Ghlaschu, agus bha mi a' teagasg ann an Glaschu còrr is dusan bliadhna. Agus chaidh mi an uair sin thall thairis, mar a tha fios agad. Bha mi thall an sin grunn mòr bhliadhnaichean, agus thàinig sinn an uair sin dhachaigh, às dèidh dhomh pòsadh, thàinig sinn dhachaigh Son, bha sinn bliadhna gu leth aig an taigh an seo in 1990, 91. Agus san uair sin thàinig orm tòiseachadh a dhol air ais dhan eaglais, bhon a bha sinn aig an taigh, more or less to keep the peace. Agus, of course, bha e furasta gu leòr cantainn bhon nach robh Beurla ann, nach b' urrainn dhan a' bhean agam dhol a-mach. Cha robh Beurla an seo an uair sin ach an cànan ach Gàidhlig. Agus son a thuirt m' athair an ceann cuideachd bheag, tha searmon Beurla aig Neil seo ann an Calanais a h-uile Sàbaid, a h-uile feasgar Sàbaid. Faodaidh sibh a dhol ann. Thòisich sinn a dhol ann a shin. Agus 's ann a mhothaich mi an ceann greiseag gun robh a' bhean agam a' tòiseachadh a' fàs interested ann an rudan spioradail. Nise, 's e, chaidh a togail na Pàpanach, of course, ged nach robh eòlas sam bith aice air sgriobtar no càil sam bith eile mar sin. Agus thòisich i a' faighneachd cheistean dha m' athair. 'S ag iarraidh rudan 's a' feuchainn faighneachd. Agus thòisich e a' bruidhinn rithe, dòigh nach bruidhneadh e riumsa idir. Bha làn fhios aige na ceistean a bhithinn-sa a' faighneachd gur ann son deasbaireachd, cha robh interest sam bith agamsa ann ach dìreach son sabaid. Ach chunnaic e gun robh ise really a' tòiseachadh a lorg. Agus bhiodh e a' toirt dhi leabhraichean, mar as motha a bha i a' leughadh, 's ann as motha a bha i ag iarraidh tuilleadh, agus faighinn a-mach tuilleadh, agus faighinn eòlas. Agus chuir e feagal mo mhàthar orm. Bha mi a' smaoineachadh nan tigeadh atharrachadh air, gum milleadh e dìreach am beatha againn. Agus bha mi an uair sin ag obair anns an Nicholson, an Sgoil Steòrnabhaigh. Agus bha mi an dèidh a bhith shìos ann an Uibhist, tron uair sin, bha sinn sia mìosan shìos ann an Uibhist. Ach nuair a thàinig sinn air ais, agus fhuair mi job anns an Nicholson, bha sinn ann an Òban bliadhna, bha mi ag ràdh rium fhìn, feumaidh sinn falbh à seo. No thig atharrachadh air mo bhean, bha feagal mo bheatha agam gun tigeadh atharrachadh oirre. Agus, well, tha dòighean iongantach aig an Cruthaighear air obrachadh na nithean sin a-mach. Thàinig phone call à Chile thugam a-rithist. Agus iad ag iarraidh orm a dhol a-null air ais, a' gabhail charge dhan a' senior school ann a shin. Agus 's e rud duilich a bh' ann an uair sin falbh, bha m' athair a' fàs aosta, 's bha sinn an dèidh an uair sin planaichean a chur air adhart, bha sinn a' dol a thogail taigh an taobh an rathaid seo, an taobh eile an rathaid. Agus bha e gu math duilich dhuinn falbh. Bha mise ag iarraidh, bha mi ag iarraidh air aon dòigh falbh, 's cha robh dòigh eile. Agus thuirt m' athair rium, siud, ars esan, thalla a-null air ais, you're only a phone call away, thuirt e. 'S dh'fhalbh sinn. Agus bha sinn thall, tha mi a' creids' gun robh ceithir no còig mìosan mar sin, is bha sinn cruaidh gun robh rudeigin a dhìth nar beatha. Agus 's e rud a bha a dhìth nar beatha, 's e sìth. Ged a bha a h-uile càil agam an uair sin, bha mi ag iarraidh job math 's airgead 's a h-uile càil, cha robh sìth againn, mar a bha mi a' faicinn sìth aig m' athair agus daoine eile aig an robh eòlas air an toiseach. 'S bha làn fhios agam gur e sin a bha a dhìth orm. 'S thòisich sinn a' dol air ais dhan eaglais thall an sin, 's an sin a thàinig atharrachadh oirnn. Ann an Chile? Ann an Chile, aha. Sin an stòiridh. Annasach, ri thu falbh à Chile, gu faighinn falbh 's leanabh. Leanabh, chan e a-mhàin gun leanabh, bha e ann romham. Bha e ann romham. Ò, tha dòighean iongantach aig an Cruthaighear air sin a dhèanamh. Tha gràs anns a h-uile àite. 'S cò ris a tha e coltach a-nis dhut fhèin is dhi fhèin a bhith air ais an seo? Uill, nuair a thàinig sinn air ais, 's ann a bha mi an dèidh tighinn gu aois retireadh an uair sin, of course. 'S thàinig sinn air ais, 's thàinig sinn, 's adhbhar eile an tàinig sinn air ais, bha sinn ag iarraidh gun deigheadh a' chlann-nighean againn dhan oilthigh an seo. Agus bha fios agamsa an uair sin gum feumadh tu bhith trì bliadhna nad resident anns an rìoghachd, no dh'fheumadh tu pàigheadh airson an oilthigh. Ged as e Breatannaich a bh' annta, well, bha dual nationality aca. Ach sin really a thug air ais sinn. Agus bha, tha mi a' creidsinn gun robh e iongantach an toiseach retireadh 's bhith dìomhain. seòrsa rud ann, nìomhanas, mar sin, chan eil fhios agad, chan eil fhios agad dè nì thu. So thòisich mi a' dèanamh supply a-rithist. Bha mi a' dèanamh supply anns an Nicholson an àite a-rithist. Bha, anns an àiteachan eile, bha mi an Sgoil Lìonail faisg air bliadhna cuideachd a' dèanamh supply. 'S e siud 's an seo, ach gun do dh'fhàs mi fed up dheth grunn bhliadhnaichean às dèidh sin. Agus bha e a' còrdadh rinn glè mhath a bhith air ais an seo. Bha a h-uile càil all right mar a bha. 'S e dìreach an aon rud nach eil agamsa an aon àite, 's e an tìd. Às dèidh a bhith cleachdte blàths agus nach eil uisge na gèiltean ann, nuair a thig thu air ais an seo, it's a shock to the system, mar a chanas. Tha, ach an dèidh sin ge-tà, agus dìreach mus crìochnaich sinn, tha mi ag iarraidh ort an stòiridh innse do dhaoine mu dheidhinn a' chrith-thalmhainn. Ò. A thàinig 's tu às a' chàr. Innis dhòmhsa mar-thà. Yes. Innis dhomh mu dheidhinn. In 1983, bha sinn an dèidh a bhith shìos aig mo mhàthair-chèile. Bha i a' fuireach faisg air, taobh a-muigh Valparaíso on the coast, shìos an sin, agus bha sinn a' tighinn dhachaigh, 's ann am feasgar Sàbaid a bh' ann. Bha sinn a' tighinn dhachaigh suas leis a' chàr air ais gu Santiago, gu far an robh an dachaigh againn. Agus tha cuimhn' agam sealltainn, bha thu ag èirigh suas fon a' chosta an sin suas gu nì a bha àrd, 's chì thu. Faicinn, bha rudeigin mu dheidhinn dath a' mhuir, agus bha muir a' coimhead ann an dòigh nach fhaca mise riamh a' coimhead. Agus bha ise a' cantainn cuideachd, chan eil seo ceart, tha rudeigin dol a thachairt. Co-dhiù, dh'fhàg sinn, cha do shaoil sinn a' chòrr mu dheidhinn. Nise, bha sinn fear a-muigh Santiago an uair sin, às dèidh faisg air uair a thìde a bhith air an rathad. Agus smaoinich a-nis gun robh a h-uile càil a bha seo gun thachair e ann an diogan. Smaoinich mi an toiseach, puncture agam. Thòisich an càr a' falbh orm bho taobh gu taobh dhen rathad. 'S e three lane highway a bh' ann. Agus gu fortanach, cha robh gin a chàr air an ath thaobh rium. Tha mi a' smaoineachadh, feumaidh gu bheil puncture agam. 'S ann a chuala mi an uair sin, bha mi ag ràdh, seall orm, cò às a thàinig a' ghaoth. Bha fuaim gèile ann. Agus ann a sheall mi an uair sin, chunnaic mi rathad air mo bheulaibh a' tòiseachadh fear mar concertina air mo bheulaibh. 'S aig an aon àm, chuala mi sgreuch eile air mo thaobh 's ag ràdh, "Stad, stad! It's an earthquake!" Fhuair sinn a stad an taobh eile an rathaid, fear just taobh an rathaid an sin. 'S aig an aon àm a stad sinn, chunnaic mi air ais, 's bha dà phoileas air ar cùlaibh, o, bìdeag air ar cùlaibh air motorbikes, bha an dithis aca an dèidh tuiteam bho na motorbikes. 'S nuair a thàinig sinn a-mach às a' chàr, cha mhòr gum faigheadh tu a seasamh. 'S ann nad chrùbadh a bha thu, dìreach mar a bha a h-uile càil a' dannsa. 'S bha na craobhan air ar cùlaibh a' dol bho taobh gu taobh gu taobh gu taobh mar sin. Agus bha petrol pumps an taobh eile an rathaid cuideachd, bha gas station an taobh eile an rathaid. Bha mi ag ràdh rium fhìn, tha sin a' dol a explode, bha fear bounce ag suas sìos, bha mi ag ràdh, tha sin a' dol na smàl any minute, 's cha deach. Co-dhiù, chaidh e seachad, bha e fada, mionaid gu leth, 's tha sin fada, fada ann an crith-thalmhainn. Mus d' fhuair sinn dhachaigh, thug e còrr is uair a thìde, na 5 mìltean a bh' againn ri dhèanamh. Cha mhòr gum faigheadh sinn dhachaigh, cha robh traffic lights ag obair, cha robh dealan an àite sam bith. Bha daoine an dèidh fàgail a h-uile h-àite, bha iad a-muigh air an t-sràid, 's iad gun fhios nach tigeadh aftershocks, gun tuiteadh togalaichean. Nuair a fhuair sinn dhachaigh, bha a h-uile càil a bha sna preasan air feadh an taighe air làr. A h-uile càil. Bha tòrr air briseadh ach cha robh a h-uile càil. Ah, well, happens mess. Of course, bha sgoil supposed tòiseachadh Diluain, 's e March, toiseach bliadhna sgoil. 'S thàinig oirnn a chur air ais son seachdain, 's bha tòrr, cha bhiodh aig an sgoil, bha uinneagan air briseadh 's rudan mar sin. Bha sinn cleachdte gu leòr air tremors, ach cha robh, 's e crith-thalmhainn mhòr a bha siud. Dè bha thu ag ràdh mu dheidhinn an aimsir an seo, taca ris an aimsir thall an sin? Well, tha mi a' creidsinn, gun do chuir crith-thalmhainn an seo, na thig Gàidheil force 9, no force 8 no 9 air seo, tha e a' faireachdainn gu math coltach ris a' Nach e force 7 a bhiodh agad a-rithist? 'S e, gu dearbh, 's e, force, chan e ach force 10. Force 10, force 10. Force 10, thug thu sìos 3 points às a' volume. Cha robh microphone agad sa chùl. Cha robh, cha robh, an uair sin, cha robh, cha robh rud a rud ann. Ach of course, bha e cleachdte air sin anns an arm. He was an officer, bha e airson toirt orders dha. Agus sin an rud a dh'ionnsaich e dhòmhsa mus deach mi thìde, gu bheil e, feumaidh tu ionnsachadh cur a-mach do ghaoith. Dh'ionnsaich e dhomh e. Agus thachair gu robh e feumail dhomh. Chan e a-mhàin anns an sgoil, ach teagasg anns an, well, chaidh gu leas an ùir le microphones anns a h-uile càit. Ach gu h-àraid, 's e rud math a bh' ann. Well, tha sinn air ùine fhada a thoirt còmhradh an seo, tha e follaiseach gum faod sinn dèanamh tòrr mòr eile còmhraidh. Ach a Dhòmhnaill Iain, mo thaing mhòr dhut gu dearbh airson bruidhinn rium fhìn agus às leth a' Chomainn Eachdraidh cuideachd, bhith ag innse dhuinn mu dheidhinn seo, is gu toirt sealladh dhuinn beatha balach às a' mhanse aig an àm a bha sin nuair a thàinig e ann ann am meadhan nan leth-cheudan. Ceud mìle taing dhutsa gu dearbh. 'S e ur beatha gu dearbh. Agus, dhuibhse, tha mi an dòchas gun cùm sibh oirbh a' coimhead ris na videos a bhios sinn a' dèanamh do Chomann Eachdraidh Sgìre a' Bhac.